Cześć, zapraszam Was dzisiaj do wspólnego dziergania torebki, którą widziałyście na początkowych zdjęciach. Ja będę wykorzystywała sznurek w rozmiarze 3 mm, to jest sznurek od firmy Sznurex, jeden z moich absolutnie ulubionych, to jest sznurek pleciony, który jest bardzo miękki. Mam przygotowane szydełko w rozmiarze 6 mm. Do zrobienia torby, którą widziałyście na początkowych zdjęciach, potrzeba dokładnie 3 motków. Zabieramy się do pracy. Zaczynamy od wykonania łańcuszka. Składam sobie sznurek na krzyż, tak żeby długa końcówka, ta idąca do kłębka, była na górze. Pobieram, przeciągam i tego oczka nie zaciągam zbyt mocno. To jest już moje pierwsze oczko łańcuszka, jeszcze 9. Ma być razem 10 oczek łańcuszka liczonych już z tą początkową pętelką. Jedno dodatkowe oczko łańcuszka na obrót i teraz wbijamy się w drugie oczko, licząc od szydełka, tutaj, i robimy w tym oczku 2 półsłupki. I teraz zapamiętujemy, że na tym zaokrągleniu jakby mamy już 2 półsłupki zrobione. Teraz w 8 kolejnych oczkach 1 półsłupek. Teraz mamy tą pętelkę początkową i w tej pętelce początkowej robimy 3 półsłupki. Trzymamy sobie, żeby nam nie uciekło i się tutaj nie rozpruło to wszystko. Na koniec tą wolną końcówkę mocno zaciągamy, żeby się maksymalnie nam dziurka zamknęła. Wyrównujemy wszystko. Jesteśmy teraz po drugiej stronie łańcuszka. Naprzeciwko, dokładnie tutaj w tych oczkach, dokładnie po drugiej stronie półsłupków z poprzedniego rzędu, robimy znowu 8 półsłupków. Tą wolną końcówkę wplatamy sobie pod 8 kolejnych półsłupków, żeby już nie trzeba było jej wyrabiać. Tak jak wspomniałam, zapamiętujemy, że tutaj już mamy 2 półsłupki zrobione. Chcemy, żeby oczywiście te dwie części były symetryczne. Tutaj mamy 3 półsłupki na zaokrąglenie, więc tutaj w tym otworze robimy jeszcze 1 półsłupek. I w ten sposób mamy zakończone pierwsze okrążenie. I co robimy dalej? To jest okrążenie pierwsze. Będziemy robić teraz jeszcze 6, dokładnie 6 okrążeń, w których na tych zaokrągleniach, tutaj i tutaj, będziemy dokładnie w 3 miejscach, tutaj i w 3 miejscach tutaj, dodawać 2 półsłupki. We wszystkich pozostałych oczkach będziemy robić tylko i wyłącznie 1 półsłupek. I ja sobie przetrenowałam na tej szałwiowej torebce metodę, żeby nie używać żadnych znaczników, nie planować dokładnie, w których miejscach mają być te podwójne, tylko zrobiłam to na oko. Zależało mi, żeby rozsiać te miejsca podwójnych półsłupków, żeby nie robiły się takie wyraźne promienie w miejscach rząd za rzędem, gdybyśmy dodawali dokładnie w tych samych miejscach. Więc po prostu pilnujemy, żeby dokładnie w 3 miejscach tutaj, w 3 miejscach tutaj dodawać po 2 półsłupki. I zaczynamy. Na razie mamy tutaj tylko 3 półsłupki do dyspozycji, więc robimy w następnym półsłupku, w następnym oczku 2 półsłupki, w kolejnym oczku 2 półsłupki. I teraz możemy sobie jedynie założyć znacznik tutaj, żeby wiedzieć, gdzie jest początek okrążenia. Niech ten znacznik sobie zostanie w tym miejscu przez cały czas tego naszego dziergania. I teraz tak, pamiętamy, tu zrobiłyśmy 2, tu zrobiłyśmy 2, czyli w 2 miejscach na razie mamy zrobione, żeby po dojściu tutaj zrobić również w 3. miejscu 2 półsłupki. Na razie podążamy pojedynczymi półsłupkami, aż dojdziemy do zaokrąglenia. Jestem przy zaokrągleniu i teraz widzę, to jest oczko, które jest najbardziej zewnętrzne i w tych 2 obok również robię po 2 półsłupki, czyli tutaj 2
tutaj 2 i tutaj 2. Następnie pojedyncze, aż dojdę do drugiego zaokrąglenia i pamiętam o tym, żeby po drugiej stronie w trzecim miejscu również zrobić 2 półsłupki. I teraz jesteśmy tutaj, zobaczcie, i nie ma ogromnego znaczenia, czy zrobimy tutaj, czy zrobimy tutaj, obojętnie. Ja zrobię na przykład w tym oczku. Dno robimy ślimakiem, czyli nie łączymy okrążeń. Pamiętamy jedynie, aby w 3 miejscach tutaj, w 3 miejscach tutaj dodawać po 2 półsłupki. I teraz patrzę sobie, najbardziej zewnętrzne oczko to jest to, więc tutaj zrobię 2 półsłupki i na przykład tutaj. A później po zrobieniu całego okrążenia będę pamiętać, żeby gdzieś z tej strony również zrobić 2 półsłupki. Zatem tak, tutaj 1, tutaj 2, następnym 1, kolejnym 2. Zatem 2 miejsca na zaokrągleniu tym już mam zrobione. Przechodzę pojedynczymi półsłupkami na drugie zaokrąglenie i tam również w 3 mniej więcej symetrycznie zaplanowanych miejscach zrobię po 2 półsłupki. Na przykład tutaj 1 i 2, tutaj zrobię 1, tutaj zrobię 2, następnym zrobię 1 i w kolejnym zrobię 2. Na razie to wychodzi tak, jakbyśmy robili tutaj tą zaplanowaną symetryczną metodą, ale przy większej liczbie okrążeń już tak nie będzie. Nie będą wypadały zawsze te podwójne nad podwójnymi z poprzedniego rzędu, dzięki czemu nie będą tak bardzo widoczne w robótce późniejszej te miejsca, gdzie po 2 półsłupki było dodawane. Tutaj zrobię na przykład w tym miejscu 2 półsłupki. I kolejne okrążenie tak samo. Podążam pojedynczymi aż do najbardziej zewnętrznego oczka. Robię w nim 2 półsłupki. Znacznik oznacza mi miejsce, początek okrążenia mniej więcej, więc pamiętam, że po tej stronie na razie robię na przykład tutaj 2 półsłupki również, czyli już mam tutaj 2, tutaj 2. Robię naokoło i teraz po tej stronie, no gdzie sobie zrobię? Na przykład tutaj 2, tutaj i tutaj gdzieś w 3 miejscach dojdę na tą stronę i tutaj jeszcze znowu dodam. Czyli łącznie dodajemy 6 półsłupków na każde okrążenie. I teraz, tak jak wspomniałam, robimy poza tym pierwszym okrążeniem jeszcze dokładnie 6 takich okrążeń. Razem ma ich być 7. I jak to sprawdzić? Jak sobie rozłożymy tą robótkę w ten sposób, to widzimy, że tutaj jest ten nasz łańcuszek początkowy i po jednej, po drugiej stronie łańcuszka mamy pierwsze okrążenie półsłupków. Więc jak sobie przyłożymy w ten sposób, to liczymy, ile mamy rzędów. 1, 2, 3. Tak? Tutaj też 1, 2, 3 i zaczyna się powoli 4. Razem takich rzędów ma być dokładnie 7, czyli 6 tutaj plus ten pierwszy rządek obrabiania tego łańcuszka. I tak jak wspomniałam, 3 miejsca tutaj z podwójnymi, 3 miejsca tutaj z podwójnymi we wszystkich pozostałych oczkach po jednym półsłupku i po zrobieniu tych 7 łącznie okrążeń się spotykamy. Zrobiłam 7 okrążeń i jeszcze raz pokazuję. Na środek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Z drugiej strony 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I skończyłam w tym miejscu, zrobiłam 2. Tak jak zawsze kończymy po tej stronie, gdzie na początku został założony znacznik. I teraz tak, to jest mniej więcej płaskie. Troszkę się zawija, nie przejmujemy się, bo i tak przecież ta torba się w końcu zawinie do środka. Co robimy teraz? Teraz robimy jeszcze kolejne 3 okrążenia, ale tym razem tylko w 2 miejscach. Gdzieś tu i gdzieś tu. W 2 miejscach dodajemy 2 półsłupki, czyli nie w 3, ale w 2 i robimy 3 okrążenia. Jak sobie to policzymy? Znowu sprawdzimy, gdzie jest środek, policzymy do 10, zakończymy w tym miejscu i będzie ok. Zatem przechodzę teraz
pojedynczymi półsłupkami dalej. Pomijam teraz ten środkowy, którym gdzieś tutaj zawsze się starałam w tym najbardziej wysuniętym oczku robić 2. Teraz ten element pomijam. Przechodzę na bok i gdzieś powiedzmy tutaj 2 półsłupki w jedno oczko. Teraz pojedyncze i znowu gdzieś tutaj 2 półsłupki, gdzieś tutaj 2 półsłupki, zawracam i z tej strony również 2 półsłupki. I to będzie pierwsze okrążenie, jeszcze 2 podobne i wtedy się spotykamy, kiedy łącznie 10 okrążeń już będzie skończone. Po skończeniu tego 10. okrążenia przechodzimy na bok torebki półsłupkami na ten brzeg. Gdzieś mniej więcej do oczka, które jest takim przedłużeniem tego początkowego łańcuszka. I teraz przechodzimy do szydełkowania ścianek, a ścianki będziemy szydełkować tym razem słupkami. Tutaj troszeczkę w tej torbie mieszamy ściegi. Zatem mam zrobiony tutaj półsłupek, 2 oczka łańcuszka i one już będą nam udawały pierwszy słupek, narzut nitki, wbijamy się w kolejne oczko, pomijamy to, z którego tutaj ten półsłupek wychodzi, wbijamy się w następne oczko i robimy słupek. Narzut nitki, następne oczko, słupek, narzut nitki, następne oczko, słupek. I tak pracujemy pojedynczymi słupkami, nigdzie już nie dodajemy tutaj żadnych podwójnych, że 2 słupki w jedno oczko, nic z tych rzeczy. Robimy po jednym słupku w każde kolejne oczko do końca, spotykamy się w tym miejscu. Kończę okrążenie i teraz zobaczcie, tutaj jest ten półsłupek, z którego zrobiłam 2 oczka łańcuszka. W tym oczku jeszcze jeden słupek, następnie w to drugie oczko łańcuszka, tutaj, zobaczcie, tutaj jest kolejny słupek i nad nim jest jego oczko. Oczko wcześniej to jest drugie oczko łańcuszka, wbijam się i zamykam okrążenie oczkiem ścisłym. Tak będzie wyglądało łączenie okrążenia, jest prawie niewidoczne, estetyczne. Naokoło teraz razem, łącznie z tymi 2 oczkami łańcuszka liczonymi jako słupek, powinno nam wypaść 70 słupków. Ja przed chwilą sobie policzyłam te słupki, u mnie też jest dokładnie 70. Jeżeli natomiast u Was w wyliczeniu wychodzi coś inaczej, bo gdzieś tam zmodyfikowałyście, też się nie przejmujcie, bo to wszystko się da wyrównać. I teraz każde okrążenie będziemy zaczynać od 3 oczek łańcuszka, narzut nitki, przechodzimy właśnie nad to oczko, nad kolejnym słupkiem, robimy w nim słupek, narzut nitki, następne oczko, słupek, narzut nitki, następne oczko, słupek. I tak pracujemy słupkami do końca okrążenia, w tym miejscu się spotykamy. Zbliżam się do końca okrążenia i teraz uwaga, bo każde kolejne okrążenie będziemy właśnie w ten sposób kończyć. Właśnie zrobiłam 70 słupek, licząc razem z tymi 3 oczkami łańcuszka, które udają nam pierwszy słupek. I zwróćmy uwagę, tutaj jest oczko, z którego wychodzą te 3 oczka łańcuszka i tutaj już nie robimy żadnego słupka, żeby się nie pomyliło z poprzednim rzędem. W poprzednim rzędzie robiliśmy inaczej. Teraz od tego miejsca robimy każdy kolejny rząd właśnie w ten sposób. 70 słupków, tutaj jest oczko, w którym robimy ostatni słupek, tutaj już nic nie robimy, tylko zaciągamy tą pętelkę, żeby była dosyć ciasno na szydełku. Raz, 2, trzecie oczko łańcuszka. Kto nie widzi, które to jest trzecie oczko łańcuszka, to patrzy na kolejny słupek, nad którym jest jego oczko i to jest trzecie oczko łańcuszka, jest na prawo od tego oczka. Wbijamy się w trzecie oczko łańcuszka i robimy oczko ścisłe. Ja staram się robić je dosyć ciasno, żeby jak najmniej widoczne było łączenie okrążeń. I teraz zobaczcie, ta nitka boczna, która powiedziałam, że w której już nie dziergamy, nie robimy tutaj słupka, ona nam tutaj w ten sposób jakby wystaje, można powiedzieć, i ona pięknie udaje nić poprzeczną słupka.
Dzięki takiej metodzie będzie bardzo mało widoczne łączenie okrążeń. 3 oczka łańcuszka na kolejne okrążenie, narzut nitki, wbijamy się w oczko nad pierwszym prawidłowo wykonanym słupkiem tego okrążenia, czyli właśnie w to oczko, robimy słupek, narzut nitki, następne oczko, słupek i tak pracujemy, kolejne okrążenie i ponownie zwracam uwagę, w tym oczku, dokładnie tutaj w tym miejscu będzie ostatni słupek okrążenia, to będzie słupek 70. Następnie tutaj jest pętla, z której wychodzą oczka łańcuszka. Tutaj już nie robimy słupka, tu będzie ostatni słupek, a tutaj w trzecie oczko łańcuszka, czyli dokładnie tutaj, zrobimy zamknięcie okrążenia oczkiem ścisłym. I znowu 3 oczka łańcuszka do góry, słupki, słupki, słupki i tak samo zamykamy. I teraz tak. Dosyć ładnie widać przejście z półsłupków na słupki. To jest pierwsze okrążenie słupków, to jest drugie okrążenie słupków. Okrążeń wykonanych słupkami ma być dokładnie 10. Można sobie po jakimś czasie złożyć tę torebkę już w ten sposób. Oczywiście pilnujemy, żeby dziergać na prawej stronie, bo to jest prawa strona torebki. Ta, gdzie półsłupki układają się właśnie w takie literki V, a słupki wyglądają w ten sposób. Jeżeli macie wywiniętą na drugą stronę, to wywijamy sobie w ten sposób i właśnie tak robimy kolejne okrążenia, aż będzie 10 okrążeń słupków gotowe. 10 okrążeń słupkami zrobione i zobaczcie, jak się prezentuje to przejście. Tutaj mamy dno zrobione półsłupkami, tutaj mamy 10 okrążeń. Da się to policzyć, jak sobie rozpoznamy, gdzie są pierwsze słupki, no to liczymy do góry, mam 10 okrążeń dokładnie. I teraz zabieramy się za wstawkę ażurową. W miejscu, w którym połączyłyśmy okrążenie, jest zrobione oczko ścisłe w trzecie oczko łańcuszka, czyli dokładnie tak jak zawsze. Robimy 5 oczek łańcuszka. I teraz pomijamy kolejne oczko, wbijamy się w następne półsłupkiem. I mamy zrobiony taki łuk z oczek łańcuszka. I znowu 5 oczek łańcuszka. Pomijamy jedno oczko, przyszywamy łańcuszek półsłupkiem w kolejne oczko. I tak pracujemy do końca okrążenia. 3, 4, 5, jedno oczko pomijamy, w następnym półsłupek. I robimy jedno pełne okrążenie takich właśnie łuków. Mam ostatni łańcuszek, 5 oczek i teraz zostały mi tutaj tylko 2 oczka do końca rzędu. Te 2 oczka pomijam i tutaj się wbijam w ten początkowy łańcuszek dokładnie w trzecie oczko. Tutaj jest pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Tutaj jest trzecie. Wbijamy się tu i robimy oczko ścisłe. I w ten sposób mamy zamknięte okrążenie. I teraz pracujemy drugie okrążenie łukami. Od tego miejsca znowu 5 oczek łańcuszka. I teraz wbijamy się pod kolejny łuk, robiąc półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Pod kolejny łuk, półsłupek. 5 oczek łańcuszka. I półsłupek pod kolejny łuk. I tak do końca okrążenia. Tutaj w tym miejscu łączenia się spotykamy. Kończę okrążenie. Zobaczmy, gdzie jesteśmy. Tutaj jest ten poprzedni łuk, gdzie robiłyśmy w środek tego łuku, czyli w trzecie oczko kolejny łuk. A tutaj jest ostatni łuk tego okrążenia. Tak, w tym miejscu. Tutaj robimy ostatni półsłupek. I to jest koniec tej naszej ażurowej wstawki. I teraz z pozycji tego półsłupka zaczynamy znowu robić to, co tutaj, czyli słupki. Rozpoczynamy od 2 oczek łańcuszka tym razem, nie 3, tylko 2, bo jako pierwsze oczko łańcuszka, powiedzmy, traktujemy ten półsłupek. To będzie pierwszy słupek okrążenia, narzut, w tym samym łuku drugi słupek. I teraz przechodzimy do kolejnych łuków i każdy z nich łapiemy 2 słupkami. Czyli znowu narzut nitki, następny łuk, pod tym łukiem słupek, narzut nitki, pod ten łuk słupek, narzut nitki, następny łuk, też 2 słupki, raz,
i 2, narzut, następny łuk, 2 słupki i w ten sposób łapiemy wszystkie łuki do końca okrążenia. Słupków na koniec powinno wyjść dokładnie 70, tak samo jak było tutaj, licząc już razem z tym początkowym łańcuszkiem. W ostatnim łuku mam 2 słupki, policzyłam sobie wszystkie słupki okrążenia, mam dokładnie 70, czyli powróciłam do liczby tutaj wcześniej i teraz wracamy do właśnie szydełkowania w taki sposób jak tutaj, czyli zamykamy teraz okrążenie. Pamiętamy, że tutaj zamiast 3 oczek łańcuszka robiłyśmy 2, bo tutaj jest ten półsłupek, który zobaczcie pięknie udaje nam początek słupka. Zatem w drugie oczko tego łańcuszka początkowego, o krok wcześniej niż jest oczko nad kolejnym słupkiem, robimy oczko ścisłe, a teraz już znany nam wzór, tak jak tutaj, 3 oczka łańcuszka do góry, narzut nitki, następne oczko słupek, następne oczko słupek i tak dalej. I jeżeli chodzi o to, jak robimy tutaj, to naokoło nad każdym słupkiem jeden słupek, ponownie tutaj nad tym słupkiem będzie ostatni słupek okrążenia, następnie w trzecie oczko łańcuszka będzie oczko ścisłe, 3 oczka łańcuszka i znowu słupkami okrążenia. Ile tych okrążeń zrobicie, to zależy od Was. Te okrążenia wydłużą nam torebkę. Ja będę miała razem z tym okrążeniem 3 albo 4. Jeszcze za chwilę się zastanowię i wtedy się spotykamy. Myślę, że tutaj nie jest nic trudnego. Po zrobieniu tych ostatnich rzędów robionych słupkami przejdziemy już do robienia ostatnich rzędów, gdzie będą rączki. Zrobiłam 3 okrążenia. 1, 2, 3. I w tym miejscu rozkładam sobie torbę na płasko i będę zaznaczała miejsca, z których chcę zacząć robić rączki i miejsce, w którym chcę zakończyć rączkę. I teraz jak sobie układamy? Rozkładamy torbę na płasko, ale patrzymy przede wszystkim na dno. Zobaczcie, ta torba, ona na początku chce nam się ułożyć tak, że to tutaj jest skręcone. Przesuwamy sobie, ładnie sobie przesuwamy to wszystko, żeby ten początek był tutaj prościutko. To jest bardzo ważne, bo jeżeli rozłożymy tak, jak nam ta torba się chce ułożyć, tutaj gdzie jest łączenie, to dół wyjdzie asymetrycznie, taki jakiś krzywaśny i niezbyt estetyczny, więc przesuwamy sobie całość i rozkładamy na płasko tak, żeby przede wszystkim ten dół wyglądał ładnie. O, teraz jest ok. I teraz bierzemy 4 znaczniki. Zobaczcie, tutaj się przesunęło o ładny kawałek. Początek okrążenia. Bierzemy 4 znaczniki i zaznaczamy. Ja sobie pierwszy znacznik zakładam tak, jak mi tu pasuje. Ten dolny mogę wyjąć, zapomniałam o nim. Tak mniej więcej. I powiedzmy gdzieś z 16 oczek pomiędzy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. W tej zielonej torebce szałwiowej, którą widziałyście na początkowych zdjęciach, miałam właśnie 16 pomiędzy, więc teraz zrobię tak samo. Tu trochę przesunę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 w środku. I tutaj założę znacznik. Myślę, że tak będzie ok. Zakładamy również po drugiej stronie. Staramy się, żeby to było symetrycznie. Sprawdzamy, czy mamy pomiędzy znacznikami tutaj taką samą liczbę oczek, czy tutaj i tutaj jest taka sama liczba oczek. Jak trzeba, znaczniki założone. Pomiędzy znacznikami mam 16 oczek, pomiędzy drugimi tutaj po tej drugiej stronie też 16 oczek. Tutaj mam po 17 plus 4 oczka ze znacznikami, to razem nam daje 70 oczek. I teraz zamknęłam, tutaj jest zamknięte okrążenie w trzecie oczko łańcuszka, tak jak zawsze. Płynnym ruchem, bez żadnych oczek łańcuszka do góry, nic z tych rzeczy, przechodzę od razu do następnego oczka, robię w nim półsłupek, następne oczko półsłupek, następne oczko półsłupek i tak półsłupkami przechodzę aż do pierwszego znacznika. Ostatni półsłupek robię w oczku, w którym jest znacznik, tak żeby pomiędzy rączkami było tylko te 16 oczek. I teraz zaczynam robić łańcuszek do góry. Ja robię łańcuszek z 50 oczek.
Zrobiłam 50 oczek łańcuszka, przyszywam ten łańcuszek półsłupkiem w oczko, tam gdzie jest drugi znacznik. I teraz półsłupek w kolejnym oczku, półsłupek w kolejnym oczku i tak półsłupkami przechodzę na drugą stronę aż do tego znacznika. Tutaj będzie też ostatni półsłupek, 50 oczek łańcuszka i półsłupkiem przyszywamy w to oczko. Następnie półsłupkami podążamy dalej, tutaj gdzie jest początek tego okrążenia się spotkamy. Jestem już po zrobieniu drugiej rączki i przechodzę, zobaczcie, tutaj płynnie, bez łączenia okrążeń, kolejnym okrążeniem półsłupków na tą pierwszą stronę, gdzie robiłyśmy pierwszą rączkę i znowu półsłupkami przechodzę aż do łańcuszka. Można już zdjąć znaczniki. I teraz tak, tutaj jest ostatni półsłupek. Półsłupek pod tym półsłupkiem i teraz półsłupkami przechodzimy na łańcuszek. Od razu tutaj w to pierwsze oczko również półsłupek, następne oczko, półsłupek, następne oczko, półsłupek i tak wyjdzie nam takie przejście z brzegu torebki na rączkę. Półsłupkami obrabiamy łańcuszek. To bardzo ważne, żeby te łańcuszki były przyszyte tutaj, żeby nie były skręcone, bo jak będą skręcone, no to teraz nam tutaj będzie ciężko, więc zanim przyszyjemy tymi półsłupkami, to się upewniamy, czy łańcuszek jest bez skrętu i też tutaj na końcu będzie półsłupek pod tą nitką, półsłupek pod tą nitką, półsłupek tutaj w oczko, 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 oczko i tak naokoło drugiej rączki. Można zrobić więcej okrążeń półsłupkami. Ja natomiast zrobię tylko jedno pełne okrążenie półsłupkami, a następnie spotkam się z Wami tutaj w tym miejscu, gdzie jest jak zawsze początek okrążenia i zrobię jeszcze jedno pełne okrążenie oczek ścisłych. Kiedy zrobimy już obie rączki półsłupkami, to ja po prostu gdzieś mniej więcej, gdzie jest początek okrążenia, to tutaj widać, zaczynam robić zamiast półsłupków oczka ścisłe pod tylną nitkę. Czyli w pewnym momencie zamiast się wbijać pod całe oczko, wbijam się tylko pod tylną nitkę i zaczynam robić oczka ścisłe. Robię je dosyć luźno, nie robimy zbyt ciasno, bo wtedy nam cały brzeg torebki się ściągnie, a nie o to nam chodzi. I tak obrabiamy oczkami ścisłymi pod tylną nitkę całe okrążenie, czyli przechodzimy tu również przez uchwyt, przez drugi brzeg, tutaj płynnie przechodzimy naokoło drugi uchwyt i tutaj w tym miejscu już obetniemy nitkę. Kiedy już dojdziemy tymi oczkami ścisłymi do końca okrążenia, to tutaj pod oczko, gdzie się zaczynają, widać, gdzie się zaczynają te nasze oczka ścisłe, bo tutaj mamy tą falbankę taką, tak jak tutaj, więc tu pod całe oczko, tu gdzieś nisko, w które miejsce się wbijecie, nie ma takiego znaczenia, robimy ostatnie oczko ścisłe i obcinamy sznurek, wyciągamy go, zaciągamy sobie i teraz z powrotem wbijamy od spodu szydełko w to samo oczko i przeciągamy końcówkę. I teraz zobaczcie, tak wygląda zakończenie, bardzo estetycznie, nic nie widać i tutaj od spodu wywijamy. Można wziąć to samo szydełko, można wziąć mniejsze szydełko i sobie gdzieś pod kilkoma, ja tu mam jakieś mniejsze szydełko, pod kilkoma oczkami sobie chowamy końcówkę. Wziąłam trochę mniejsze szydełko, żeby było mi wygodniej. Końcówkę wrabiamy tu pod kilkoma oczkami, następnie obcinamy i nasza torebka będzie gotowa. Zużyłam, myślę, gdzieś 250 metrów sznurka 3 mm, bo jeszcze taka, no mniej więcej połowa motka mi została. Teraz już zaprezentuję Wam torbę w pełnej krasie na zdjęciach końcowych. Polecam ten wzór. Ważne informacje na temat sznurka, wszelkie linki i różne inne niespodzianki znajdziecie w opisie filmu, więc polecam tam
zajrzeć, a już teraz serdecznie Wam dziękuję za to wspólne torebkowe dzierganie. Ten kolor cyklamen od Sznurexu jest obłędny. Polecam zakupy na tej stronie, a teraz zapraszam Was do zobaczenia kilku zdjęć końcowych, które mam nadzieję zachęcą Was do wydziergania właśnie tej torby. Dzięki serdeczne za dzisiaj, do zobaczenia w kolejnym filmie.